Sa number 9, 2 million pesos na sa karoon ng reward money sa makatudlo sa mga sospek sa pagpatay sa provincial consultant nga si Marton Cui. Ginpasakaan na sa provincial government ang reward money gikan sa 1.5 million pesos padulong sa 2 million pesos. Inigin announce sang Webes ni Governor Eugenio Lacson. Gintino si Mariano Antonio Marton Cui sadtong April 12, 2021 samtang siya ang magabiya sa iyang opisina sa Emerald Arcade sa Barangay Palampas sa San Carlos City. Si Cui ang nagserbi nga provincial consultant on hospital operations. Nagaserbi man siya sadto bilang Chief of Staff ni Anay 1st District Representative Julio Ledesma IV. Ang anuman nga impormasyon nga makatudlo sa pagdakop ng sospek o kung mga sospek sa likod ng kamatayon ni Cui ang pwede nga mahatag sa pamuno sa National Bureau of Investigation nga si Renua Baldovino. Sarang NBI malabot sa telephone number nga 703-2931 suno sa pahayag sa gobernador.